Ekj docht emma, ekj kunn daut nich weeten, opp waut fa een Wajch ekj wia. Soo, jieda eena kaun weeten, opp waut fa een Wajch dee es. Ekj wist daut emma, wan ekj deep en mie docht, dan wist ekj emma, ekj wia opp een Wajch no de Hal. Oba Gott haud een aundren Plon. Dee haud daut soo, dee haft een Plon, daut jieda eena kaun weeten, daut wie opp däm Wajch kjennen em Himmel sennen, ooda opp däm Wajch no de Hal. Mie wia emma soo jesajcht, ekj kunn daut nich weeten, opp waut een Wajch ekj wia, oba ennalich feeld ekj daut emma, ekj wia opp däm Wajch no de Hal. Soo, un Gott schekjt dän Heiljen Jeist, irjent to mie daut wiesen, daut ekj kunn daut weeten, daut ekj kunn dän Wajch nom Himmel han. Ekj docht emma, veleicht soone Kjleeda, ooda soo aus ekj mie benämen deed, ooda soo väl Jelt aus ekj en de Kjoakj nenn deed, waut emma ekj deed, docht ekj, daut wudd mie irjentwoo nom Himmel brinjen. Oba daut wort ekj en, Gott es daut nich daut wichtich. Gott es daut wichtich, daut wie daut aunnämen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Gott schekjt irjent dän Heiljen Jeist to mie wiesen, daut ekj daut aunnämen kunn. Soo kjeem de Heilje Jeist een Dach, wan ekj auleen bie miene Oabeit wia, un de Heilje Jeist kjeem un säd: "Twiewel nich aun dän, dän du nich sitst." Un ekj docht soo: "Waut? Hia es kjeena rom mie. Woo kaun ekj, wäa rät hia to mie?" Un ekj wist gaunz jeneiw, dit wia Gott, wäa to mie räden deed, wan ekj, un dan ekj fua no Hus. Un ekj sach, wist daut ekj haud enne School jelieet en Katechismus, daut wia mie wichtich. Ekj wudd en dän aunfangen to läsen. Un dan sach ekj daut, daut dise, krakjt dise Varsch Schreft, daut du best, twiewel nich aun dän, dän du nich sitst. Un doa unja wieren vea Bibelstäden aunjeschräwen. Un eent von dee, daut es Johanes 3,36. Doa sajcht daut: "Jleew aun dän Sän Harn Jesus, dan woascht du seelich. Wäa Jesus nich jehorcht, dee woat daut Läwen nich seenen, oba blift unja Gott sien Oaja." Soo, un ekj wist daut, soo, wan ekj Gott, Jesus nich wudd jehorchen, dan wudd ekj unja Gott sien Oaja bliewen. De näakjste Städ schrift daut en Aposteljeschicht 16,31, un doa sajcht daut: "Jleew du aun dän Harn Jesus, dan woascht du un dien Hus seelich." Soo, ekj säd von doa aun, waut doa, dan wia mie de Bibel bloos aus een Buak. Un ekj säd: "Nu es de Bibel waut een Buak fa mie, waut daut Läwen es." Un ekj kjikj doa, funk aun bie to läsen, un ekj funk Gott doa bie, un ekj funk daut, daut ekj kunn derch Jesus jerat sennen. Ekj neem Jesus aun aus mien Rada, un nu vondoag weet ekj daut ekj sie opp dän Wajch nom Himmel. Ekj hab von dän Wajch opp de Hal sie ekj raufjegonen, ekj sie opp dän Wajch nom Himmel. Vondoag es de Bibel fa mie een läwendjet Buak. Ekj saj, von doa aun funk ekj aun de Bibel to läsen, daut daut es een läwendjet Buak. Un ekj well, un ekj entscheid, daut ekj wudd daut läwen, waut Gott wudd han von mie. Waut de Bibel sajcht, daut woa ekj läwen un daut woa ekj doonen. Un ekj funk daut uk meist fuaz bie, daut doa een Varsch sajcht: "Wäa doa jleeft un jedeept woat, woat seelich woaren." Soo ekj sach daut, ekj feeld daut fa mie bloos soo deep ennalich, ekj sull mie noch deepen loten. Oba rom mie Menschen, dee wieren jäajen, daut ekj mie nich sull deepen loten. Äwa dän ekj funk aun, ekj haud een poa Joa, es daut jewacht, sull ekj mie deepen, ooda sull ekj mie nich deepen loten, waut sull ekj daut doonen? Oba Gott, dee wees mie daut gaunz kloa, daut ekj mie sull deepen loten. Ekj jinkj een Dach en Jebäd un ekj fruach Gott: "Waut kaun ekj nu opp veieescht dan doonen, wan ekj mie noch nich deepen lot, daut ekj dan, waut kaun ekj dan nu opp veieescht fa die doonen?" Un Gott säd to mie, ekj haud die jesajcht, deepen loten. Un hee jeef mie een Biespel. Hee säd to mie: "Waut sajchst du to diene Junges, wan du to diene Junges jesajcht hast, got doot Spikja besorjen, un wan dee ea trigjkomen, ea dee Frech han un froagen die, waut saul ekj nu doonen? Waut sajchst du to dee?" Un dan säd ekj to Gott, ekj säd, dan saj ekj to dee: "Got, moak daut Frech, waut ekj junt aunjesajcht hab, un dan komt jie mie fresch froagen." Un daut säd Gott to mie, daut sull ekj uk doonen. Un dan wudd hee mie fresch sajen, hee wudd mie dän näakjsten Stoop jäwen, waut ekj doonen sull. Un hee wull mie noch to väl brucken. Soo, ekj hab mie loten deepen un ekj saj daut, daut es bloos een Säajen. Ieescht von dän Wajch von de Hal rauf no dän Wajch no Jesus, loten deepen un gonen. Un läwen de Bibel, soo aus dee es. Gott well, daut jieda eena jerat woat. Dee well nich, dee well, daut kjeena veloaren jeit. Soo, ekj wensch die Gott sienen Säajen, wäa emma du daut hieescht, un entscheid die vondoag, dän Wajch to nämen un met Jesus to läwen. Dän Wajch opp de Hal es jefäadlich, daut es een schlajchta Wajch. Oba Gott haft daut opjemoakt, daut jieda eena kaun em Himmel aunkomen.